Le cœur battant à tout rompre, Louise sentit la lame froide d'un couteau effleurer sa gorge. Non pas pour menacer, mais pour trancher les liens invisibles de sa propre solitude. « Aide-moi à disparaître », murmura Juliette, ses lèvres tremblantes contre l'oreille de sa voisine. Où tout ce que nous avons bâti s'effondrera comme un château de sable sous la marée. Dans l'ombre étouffante d'un appartement barcelonais, où l'air chargé d'odeurs de jasmin et de secrets flottait comme un voile, Louise comprit que cette faveur n'était pas un simple caprice, mais le fil ténu reliant deux âmes perdues à un destin qu'elle n'avait pas choisi. Louise avait toujours cru que la vie à Barcelone était une symphonie de couleurs vives et de rires étourdissants. Un exil volontaire loin des grisailles parisiennes où elle avait laissé derrière elle un amour fané et une carrière d'avocate qui l'asphyxiait. À 30 ans passés, elle s'était installée dans cet immeuble ancien du quartier de Gracia, avec ses balcons en fer forgé ornés de géraniums rouges et ses escaliers qui grinçaient comme des confidences oubliées. Son appartement, au 3e étage, offrait une vue sur une ruelle pavée où les chats errants dansaient sous les lampadaires orangés, et où l'odeur du pain frais se mêlait à celle de la mer invisible mais omniprésente. C'était un soir d'été lourd, de ceux où l'air semble conspirer pour étouffer les secrets, que Juliette frappa à sa porte. Louise. Encore en pyjama de soie blanche, les cheveux relevés en un chignon négligé, ouvrit sans méfiance, un verre de vin rouge à la main. Juliette, sa voisine du 4e, se tenait là, silhouette élancée enveloppée dans un châle de laine malgré la chaleur. Ses yeux bruns comme le chocolat amer qu'elle offrait parfois en échange d'un sucre emprunté. À 32 ans, Juliette portait l'élégance discrète d'une Française exilée, avec ses cheveux noirs coupés courts qui encadraient un visage aux traits fins, marqué par une cicatrice discrète au coin de la lèvre, un souvenir d'enfance, disait-elle. Mais Louise soupçonnait une histoire plus sombre. Louise, j'ai besoin d'une faveur. Une grande. La voix de Juliette était un murmure rauque, chargé d'une urgence qui fit frissonner l'air entre elles. Louise recula d'un pas, invitant l'intruse d'un geste de la tête. L'appartement de Louise était un havre de désordre charmant, des livres empilés sur le sol, des toiles inachevées adossées au mur elle peignait pour oublier, et une bouteille de Rioja entamée sur la table basse. Juliette s'assit sur le canapé usé, ses mains tremblantes serrant un sac en cuir usé comme un talisman. Dis-moi. Louise s'installa en face, croisant les jambes sous sa nuisette légère, sentant déjà le poids invisible de ce qui allait suivre. Juliette leva les yeux, et dans cet instant suspendu, Louise vit pour la première fois la faille, une vulnérabilité qui n'était pas feinte. Un appel au secours masqué sous le masque de la nonchalance. J'ai besoin que tu m'aides à falsifier des papiers. Pour disparaître. Les mots tombèrent comme des pierres dans un étang calme, ridant la surface de leur amitié naissante. Louise éclata d'un rire nerveux, pensant à une plaisanterie. Mais le regard de Juliette la cloua sur place. Ce n'est pas une blague, Louise. Mon ex. Elle me traque. Pas avec de la violence physique? Non. Mais avec des avocats. Des dettes inventées. Des mensonges qui pourrissent tout. Si je reste, je perds tout, ma galerie d'art ici. Ma liberté. Moi-même. Louise, avocate de formation, sentit son estomac se nouer. Falsifier des documents? C'était un pas dans l'ombre. Un franchissement de ligne qu'elle avait juré de ne plus commettre après son divorce amer à Paris. Pourtant, il y avait quelque chose chez Juliette, cette façon qu'elle avait de pencher la tête quand elle écoutait. De rire d'un rien pour masquer une peine infinie qui la désarmait. Elle s'était rencontrée des mois plus tôt, lors d'une fête de quartier où les guirlandes lumineuses dansaient au rythme des guitares flamencas. Juliette,
propriétaire d'une petite galerie d'art contemporain dans le Born, exposait des toiles abstraites aux teintes de bleu marine et de rouge sang, des œuvres qui hurlaient la passion contenue. Louise, en visite par curiosité, avait acheté une petite aquarelle, 2 silhouettes enlacées dans un tourbillon de vagues, symbole involontaire de ce qui couvait. Depuis, leurs échanges étaient devenus rituels, un café partagé sur le balcon commun, des promenades le long de la Rambla où Juliette racontait des anecdotes sur les artistes catalans, et Louise confiait ses doutes sur sa nouvelle vie d'enseignante de droit en ligne. Il y avait eu des regards qui s'attardaient, des effleurements accidentels qui n'en étaient pas, une tension électrique comme l'air avant l'orage. Mais rien de déclaré, rien de concret. Jusqu'à cette nuit. « Pourquoi moi ?» demanda Louise. Sa voix plus douce qu'elle ne l'aurait voulu. Juliette se pencha en avant, ses doigts frôlant ceux de Louise sur la table. « Parce que tu es la seule en qui j'ai confiance. Tu es forte, Louise. Tu as fui Paris pour te reconstruire, comme moi j'ai fui Lyon pour Barcelone. Et parce que je ne peux pas imaginer faire ça sans toi. » Les heures s'étirèrent en une nuit de confession. Juliette raconta son passé, une relation toxique avec une femme nommée Claire, une galeriste ambitieuse qui l'avait piégée dans un mariage blanc pour des raisons fiscales, puis l'avait accusée de vol quand Juliette avait voulu partir. Les dettes s'accumulaient, les menaces judiciaires pleuvaient, et la galerie son rêve était hypothéqué. Elle veut me briser, Louise. Pas me tuer, mais effacer ce que je suis. Les larmes coulaient maintenant, silencieuses, et Louise, impulsivement, prit la main de Juliette dans la sienne. La peau était chaude, douce, et ce contact envoya une décharge le long de son bras. « D'accord, » murmura Louise enfin, le cœur en feu. « Je t'aiderai. Mais pas ce soir. Demain, on planifie. » Juliette hocha la tête, un sourire fragile illuminant son visage. Et pour la première fois, elle se pencha pour déposer un baiser sur la joue de Louise, un baiser qui s'attarda une seconde de trop, chargé de promesses non dites. Les jours suivants furent un tourbillon de clandestinité. Louise, utilisant ses anciennes connexions dans le milieu juridique, contacta un imprimeur discret dans les bas-fonds de Barcelone, un homme qui fabriquait des faux pour des artistes en exil. Elle se retrouvait dans des cafés anonymes du Raval, où l'odeur d'épices et de hashish masquait leurs murmures. Juliette apportait des croquis, des esquisses de leur futur, une vie en Andalousie. Peut-être, avec une petite maison près de Grenade, où Juliette peindrait et Louise écrirait un roman sur des amours interdites. Au fil de ces rendez-vous, l'affection grandit comme une vigne sauvage. Un soir, après une séance d'impression ratée qui les fit rire aux éclats dans la ruelle pluvieuse, Juliette attira Louise contre un mur de pierre froide. « Merci, » souffla-t-elle. Ses lèvres si proches que Louise pouvait sentir le vin et le sel sur sa peau. « Tu changes tout. » Leur premier baiser fut un feu d'artifice, urgent, désespéré, les mains de Juliette glissant dans les cheveux de Louise, tirant doucement pour approfondir l'échange. Louise répondit avec une ferveur qu'elle n'avait pas connue depuis des années, ses doigts agrippant la taille de Juliette comme pour l'ancrer dans la réalité. Elles rentrèrent enlacées, trébuchant dans l'escalier de l'immeuble, riant comme des gamines. Dans l'appartement de Louise, sous la lumière tamisée d'une lampe de chevet, elles se déshabillèrent lentement, explorant chaque courbe avec une tendresse infinie. Les corps s'entrelacèrent sur les draps froissés. Un ballet de soupirs et de caresses où le désir se mêlait à la peur. Juliette,
Avec sa peau olive et ses tatouages discrets, un oiseau en vol sur l'omoplate murmura des mots d'amour en français ancien. Des vers de Baudelaire qu'elle récitait comme une prière. Louise, plus réservée, laissait ses mains parler, traçant des cercles sur le ventre de Juliette, descendant vers l'intérieur des cuisses, provoquant des gémissements étouffés qui emplissaient la pièce. Cette nuit-là, pour la première fois, Louise se sentit entière. Juliette, levée contre elle, traçait du bout du doigt les contours de son visage. Et si on fuyait ensemble? Pas juste pour les papiers, mais pour de vrai. Toi et moi. Contre le monde. Louise sourit dans l'obscurité, ignorant le doute qui pointait déjà à l'horizon. Oui, murmura-t-elle. Pour de vrai. Mais le destin, capricieux comme un vent sirocco, avait d'autres plans. Une semaine plus tard, alors que les faux passeports arrivaient des merveilles de contrefaçon avec de nouveaux noms. Élise et Margot. Un appel anonyme brisa l'idylle. Louise décrocha. Le cœur léger. Pensant à Juliette qui l'attendait en bas avec des billets de train pour Séville. Dites à votre petite amie que Claire sait tout. Siffla une voix féminine au téléphone. Et qu'elle paiera cher pour avoir osé me trahir. Louise lâcha le combiné. Le sang glacé dans les veines. Trahir? Juliette avait-elle menti? Les pièces du puzzle s'assemblaient dans un claquement sinistre, les absences inexpliquées de Juliette. Ses coups de fil chuchotés. La façon dont elle évitait les questions sur Claire. Était-ce un piège? Louise courut dans la rue, où Juliette l'attendait. Radieuse. Un bouquet de roses rouges à la main. Qu'est-ce qui ne va pas? Demanda-t-elle. Alarmée par le visage blême de Louise. Claire sait. Elle m'a appelé. Les mots sortirent comme un poison. Juliette pâlit. Ses yeux s'écarquillant. Non. Ce n'est pas possible. Je lui ai tout dit. Louise. Pour nous. Pour te protéger. Elle voulait que je revienne? Que j'abandonne la galerie. J'ai refusé. Et elle a menacé de te mêler à l'affaire? De t'accuser de complicité. Mais je ne t'ai pas trahi. Louise recula. Le bouquet tombant au sol comme une offrande refusée. Tu lui as dit pour nous? Avant même que ce soit officiel? La voix de Louise se brisa. Un mélange de rage et de douleur. Juliette tendit la main. Suppliante. C'était pour la confronter. Pour en finir. S'il te plaît. Crois-moi. Mais le doute s'était insinué. Venimeux. Et Louise tourna les talons. Fuyant vers l'appartement. Le cœur en lambeaux. Cette nuit. Seule dans son lit froid. Elle pleura pour la première fois depuis Paris. Se demandant si l'amour n'était qu'une autre forme de prison. Les jours qui suivirent furent un purgatoire exquis. Un lent démantèlement de l'illusion qu'elles avaient tissée. Louise évitait Juliette comme on fuit une flamme trop vive, elle changeait ses horaires de sortie. Prenait l'escalier de service. Et quand leurs regards se croisaient par hasard dans la cour de l'immeuble. Elle détournait les yeux. Feignant une indifférence qui la rongeait de l'intérieur. Pourtant, chaque soir, allongée dans son lit, elle revivait leurs étreintes, la courbe du dos de Juliette sous ses paumes, le goût salé de sa peau, les murmures qui promettaient l'éternité. L'amour, se disait-elle, était une drogue plus forte que n'importe quel vin espagnol, et le sevrage était une agonie. Juliette, de son côté, sombra dans un silence fiévreux. Sa galerie, nichée dans une ruelle étroite du quartier gothique,
avec ses vitrines exposant des sculptures de verre soufflé et des peintures aux accents surréalistes, devint son refuge. Elle peignait sans relâche. Des toiles sombres où des figures féminines se noyaient dans des mers tourmentées. Symbole crypté de son tourment. Les clients, des touristes aisés et des collectionneurs locaux, remarquaient son air absent, mais elle balayait leurs questions d'un sourire forcé. L'inspiration, disait-elle. Elle vient des abysses. Un après-midi pluvieux, alors que Barcelone se drapait d'un voile gris méditerranéen, Claire apparut. Grande, blonde, avec l'allure d'une Amazone en tailleur pantalon noir, elle franchit le seuil de la galerie comme une tempête annoncée. Louise, qui passait par là pour poster une lettre, un prétexte pour espionner Juliette de loin, la vit de l'autre côté de la vitre. Le cœur serré, elle s'approcha, se fondant dans l'ombre d'un porche. « Tu crois vraiment que tu peux m'échapper comme ça ?» lança Claire, sa voix portant à travers la pluie fine. Ces papiers, ces mensonges. Et maintenant, cette petite aventurière qui joue les héroïnes? Juliette se tenait droite derrière son comptoir, les poings serrés. C'est fini, Claire. Depuis longtemps. Louise n'a rien à voir là-dedans. Laisse-la en dehors de ça. Claire rit. Un son cristallin et cruel. Oh. Mais elle est déjà dedans jusqu'au cou. J'ai engagé un détective. Tes faux passeports? Une blague. Et si je veux? Je peux la traîner en justice pour complicité. Imagine, l'avocate française, si respectable, en train de fabriquer des identités pour une fugitive. Quel scandale! Louise, plaquée contre le mur humide, sentit le monde basculer. Phénomène. Juliette avait minimisé les risques? Ou pire, elle avait menti sur l'ampleur du danger. Tremblante, elle s'éloigna, courant à travers les ruelles labyrinthiques du Paris gothique, où les gargouilles des cathédrales semblaient la narguer de leur rire muet. De retour chez elle, elle fouilla les tiroirs, trouva les passeports cachés sous une pile de factures. Élise et Margot. Des noms qui sonnaient comme un rêve brisé. Elle les déchira en 1000 morceaux, les larmes brouillant sa vue, et les jeta dans l'évier, allumant le gaz pour les brûler, un rituel de purification qui emplit la cuisine d'une odeur âcre de plastique fondu. Ce soir-là, incapable de supporter le silence, Louise composa le numéro de Juliette. La sonnerie retentit longtemps, puis la voix lasse. « Allô? C'est moi. On doit parler. » Pas au téléphone. Viens. Juliette arriva 1 heure plus tard, trempée jusqu'aux os, son manteau gouttant sur le parquet. Elles s'assirent face à face. Un océan de non-dits entre elles. Claire était là. Aujourd'hui. Avoua Juliette sans préambule. Elle sait pour les papiers. Pour nous. Louise hocha la tête, les lèvres pincées. Et tu ne m'as rien dit. Tu m'as mise en danger sans me prévenir. Étais-tu prête à me sacrifier pour ta liberté? Les mots étaient des flèches. Empoisonnées par la peur. Juliette se leva d'un bond. Les yeux flamboyants. Sacrifier? Tu crois que c'est ça? Je t'aime. Louise. Depuis le premier jour. Quand tu as acheté cette toile ridicule avec tes yeux qui brillaient comme l'océan. J'ai tout risqué pour toi. Pas contre toi. L'amour. Le mot plana dans l'air. Lourd de vérité. Louise se leva à son tour, franchissant l'espace qui les séparait. Prouve-le. Alors.
Dis-moi tout. Pas de secret. Juliette obéit. Déversant son âme, l'enfance à Lyon dans une famille bourgeoise qui étouffait les différences. La découverte de son désir pour les femmes dans une pension religieuse. La rencontre avec Claire qui avait été à la fois salut et prison. Elle m'a promis le monde. Mais elle voulait me posséder. Quand j'ai fui, j'ai juré de ne plus jamais laisser quelqu'un me contrôler. Et toi? Toi? Tu me rends libre. Louise écouta. Le cœur se fissurant puis se ressoudant. Elle attira Juliette contre elle. Leur corps se pressant dans une étreinte qui effaçait les doutes. Le baiser qui suivit fut différent, pas fiévreux, mais profond. Une fusion d'âmes. Elles firent l'amour sur le tapis du salon. Lentement. Avec des caresses qui exploraient non seulement la chair, mais les cicatrices invisibles. Juliette, à genoux, embrassa le ventre de Louise, descendant plus bas, sa langue traçant des motifs de feu qui firent cambrer le dos de sa compagne. Louise, en réponse, inversa les rôles, ses doigts glissant en Juliette avec une tendresse possessive, provoquant des cris étouffés contre l'oreiller. Dans l'orgasme partagé, elles se perdirent, oubliant un instant le monde extérieur. Mais le répit fut bref. Le lendemain, un courrier recommandé arriva pour Louise, une citation à comparaître. Claire avait porté plainte, accusant les deux femmes de fraude et de diffamation. Le scandale éclata comme une bulle de savon, des articles dans la presse locale, des voisins qui murmuraient derrière les portes, des regards en coin lors des courses au marché de la Boqueria. Juliette, acculée, proposa la fuite immédiate. On part ce soir. Vers le Portugal? Ou plus loin? Oublie les papiers, on recommencera à zéro. Louise hésita. Déchirée entre la loyauté et la prudence. Et si c'est une erreur? Si on affronte ça ensemble? Juliette secoua la tête, les larmes aux yeux. Ensemble? Oui. Mais pas ici. Pas comme ça. Claire ne s'arrêtera pas. Elle veut ma ruine. Et la tienne par ricochet. La nuit tomba sur Barcelone comme un linceul. Et elles firent leurs valises en silence. Entassant des vêtements, des toiles, des souvenirs dans 2 sacs à dos usés. Au moment de partir, Louise s'arrêta sur le balcon. Contemplant la ville endormie, les lumières de la Sagrada Familia scintillant au loin. Un rappel de l'inachevé de la vie. Juliette l'enlaça par derrière, son menton sur l'épaule de Louise. Prête? Prête? Elles descendirent dans la ruelle, main dans la main, ignorant que Claire les observait depuis une voiture garée en face. Le moteur ronronna, et soudain, des phares aveuglants les clouèrent sur place. Claire en sortit, flanquée de 2 hommes en costume des huissiers. Comprit Louise trop tard. Vous pensiez vraiment m'échapper? Ricana-t-elle. La police est en route. Pour vol? Escroquerie? Et oh! Pour adultère? Si on veut pimenter les choses. Juliette se figea. Son sac tombant au sol. Louise, en un éclair de lucidité, attrapa la main de sa compagne et courut, leurs pas claquant sur les pavés humides. Les cris de Claire résonnèrent derrière elle. Mais la nuit les avala, les projetant dans le labyrinthe des ruelles. Elles aboutirent essoufflées sur la plage de la Barceloneta, les vagues léchant le sable sous un ciel étoilé indifférent. La fuite les mena le long de la côte. Un périple nocturne où la peur se muait en ivresse.
Elles volèrent une Vespa garée près d'un bar désert, un crime de plus à ajouter à leur liste, et filèrent vers le sud, le vent salé fouettant leur visage, les cheveux de Louise volant comme une bannière de révolte. Juliette conduisait, ses mains crispées sur le guidon, tandis que Louise s'accrochait à sa taille, le corps pressé contre le sien, sentant chaque courbe familière à travers le tissu fin. La mer à leur gauche brillait sous la lune, un ruban d'argent qui semblait les guider vers un ailleurs incertain. Elles s'arrêtèrent à Sitges, ville de bohème et de secret, où les villas blanches perchées sur les falaises abritaient des amours discrets. Dans une pension modeste face à la plage, tenue par une vieille Catalan qui ne posa pas de questions, elles louèrent une chambre avec vue sur les vagues. Une nuit, dit Juliette en payant avec des billets froissés. Peut-être plus. La propriétaire haussa les épaules. Un sourire complice aux lèvres. Sitges avait vu passer bien des fugueuses. La chambre était exiguë, imprégnée d'odeurs de sel et de lavande fanée, avec un lit double au drap blanc et une fenêtre ouverte sur l'océan. Dès que la porte se referma, Juliette se tourna vers Louise, les yeux brillants d'un mélange de soulagement et de désir. « Nous l'avons fait », murmura-t-elle, attirant Louise contre elle. « Nous sommes libres. » Leur baiser fut sauvage. Un affront à la poursuite qui les talonnait, langues entremêlées, mains explorant avec urgence, vêtements jetés à la hâte sur le plancher. Juliette poussa Louise sur le lit, grimpant sur elle avec une grâce féline, ses lèvres descendant en une traînée de baisers le long du cou, des seins, du ventre. Louise arqua le dos, ses doigts s'enfonçant dans les cheveux courts de Juliette, guidant ses mouvements. Quand la bouche de Juliette atteignit son intimité, ce fut une explosion de sensations, langue experte, doigts habiles. Un rythme qui la mena au bord du précipice puis la fit chuter dans l'extase. Un cri étouffé contre l'oreiller. Elles inversèrent les rôles, Louise prenant le contrôle avec une tendresse possessive, ses lèvres et ses mains rendant à Juliette la même dévotion. Dans l'orgasme de Juliette, un sanglot se mêla au plaisir, un lâcher-prise, une catharsis. Allongées ensuite, enchevêtrées dans les draps, elles parlèrent pour la première fois de l'avenir sans peur. « Et si on allait à Madrid ?» proposa Louise. Anonyme. Dans la foule. Je pourrais enseigner là-bas. Et toi? Ouvrir une nouvelle galerie. Juliette caressa la joue de Louise, son pouce effleurant la lèvre inférieure. Ou Séville. Avec ses patios fleuris et ses nuits de flamenco. Où les amours comme le nôtre sont des légendes chuchotées. Mais l'idylle fut de courte durée. Au matin, un coup à la porte les tira du sommeil. La propriétaire, pâle, tendait un journal local, une photo floue d'elle deux sur la Vespa, avec un titre en gros caractères, Fille de l'air, escroquerie et romance lesbienne à Barcelone. Claire avait alerté la presse, transformant leur fuite en spectacle. La police est venue, dit la vieille femme. Ils cherchent deux Françaises. Partez. Vite. Paniquées. Elles sautèrent sur la Vespa volée et reprirent la route. Direction Valence. Où Juliette avait d'un contact un ancien amant. Avoua-t-elle à contre-cœur. Un sculpteur qui pourrait les cacher. Le trajet fut tendu, ponctué de silences lourds et de regards volés. Louise, agrippée à Juliette, sentait la trahison pointer à nouveau, ce contact, ce passé non avoué. Qui est-ce? Vraiment? Demanda-t-elle enfin, alors qu'elle s'arrêtait pour faire le plein près d'un oliveraie. Juliette hésita, le regard fuyant. Marc. Un ami.
Il m'a aidé après Claire? Il y a des années. Rien de plus. Mais Louise n'était pas dupe, elle voyait l'ombre dans les yeux de Juliette. Ce regret fugace. La jalousie. Cette vipère s'enroula autour de son cœur. À Valence, l'atelier de Marc était un chaos créatif, statues inachevées de marbre et de fer, toiles éclaboussées de peinture, et une odeur de terre cuite et de vin aigre. Marc, un homme trapu d'une quarantaine d'années, aux cheveux grisonnants et au sourire bourru, les accueillit sans question. Juliette, ma muse perdue, dit-il en l'embrassant sur les 2 joues. Et qui est cette beauté? Louise se raidit. Mais Juliette présenta, ma vie. Louise. Les jours suivants furent une trêve fragile. Marc les cacha dans une annexe de l'atelier, leur fournissant de faux papiers rudimentaires et des contacts pour une traversée vers les Baléares. En échange, Juliette posa pour lui, des séances où elle se dénudait devant son chevalet, son corps sculptural capturé en pose langoureuse. Louise observait de loin. Un pincement au cœur. Était-ce de l'art? Ou une réminiscence? Une nuit. Après une bouteille de sangria trop généreuse, Marc confia à Louise, elle m'a brisé. Tu sais. Juliette. Elle vient. Elle illumine tout. Puis elle part. Laissant des ruines. Attention. Elle est un feu follet. Les mots s'enfoncèrent comme des épines. Le lendemain, lors d'une promenade le long du jardin du Turia, Louise confronta Juliette. Marc dit que tu l'as détruit. Combien d'autres? Avant Claire? Avant moi? Juliette s'arrêta net, le visage crispé. C'est du passé? Louise. Des erreurs. Toi. C'est différent. Tu es mon encre. Mais les doutes s'amplifièrent. Et quand Marc, un soir, effleura le bras de Juliette en riant d'une anecdote, Louise explosa. C'est ça. Ta liberté? Jouer avec les cœurs comme avec tes toiles? La dispute fut violente. Des mots lancés comme des gifles, trahison, manipulation, peur de l'engagement. Juliette, blessée, révéla enfin la vérité. J'ai demandé à Claire de nous laisser tranquilles en échange de la galerie. C'est pour ça qu'elle sait tout. J'ai négocié. Louise. Pour te protéger. La révélation frappa Louise comme un coup de poignard. Tu l'as vu? Tu lui as parlé? Pendant que nous. Les larmes coulèrent. Et Juliette, désespérée, tenta de l'embrasser. Mais Louise la repoussa. Ne me touche pas. Pas maintenant. Elles passèrent la nuit séparées. Louise dans l'annexe. Juliette dans l'atelier. Au lever du soleil, un appel de Marc les alerta, la police avait perquisitionné son domicile à Barcelone. Et Claire avait porté plainte pour enlèvement, un mensonge grotesque pour les faire inculper. Partez ce soir? Sur mon bateau. Vers Majorque. Je couvre vos traces. La traversée fut un calvaire. Sur le petit chalutier de Marc, ballotté par les vagues, Louise et Juliette ne s'adressèrent pas la parole. Le silence était un mur, ponctué seulement par le cri des mouettes et le clapotis de l'eau. Arrivée à Majorque, dans un village de pêcheurs près de Palma, elles louèrent une masía isolée, perchée sur une colline d'amandiers. Là, dans l'attente d'un vol pour la France, un plan désespéré pour affronter Claire sur son terrain, la tension culmina. Une nuit d'orage, alors que la pluie martelait le toit de tuiles rouges,
Juliette entra dans la chambre de Louise. Trempée. Un manuscrit à la main, ses mémoires. Écrit en secret. Une confession brute de ses amours et de ses fautes. Lis ça. Supplia-t-elle. Comprends-moi. Louise. Après des heures de lecture aux chandelles, trouva Juliette endormie sur le canapé, vulnérable comme une enfant. Le cœur serré, elle la réveilla doucement. Je te pardonne. Mais promets-moi, plus de secrets. Leur réconciliation fut un feu purificateur. Elles firent l'amour sous l'orage, les éclairs illuminant leur corps entrelacés. Un rituel de renaissance. Juliette, à califourchon sur Louise, ondulait avec une lenteur hypnotique, ses mains guidant celles de sa compagne vers ses seins, vers son centre palpitant. Louise, en bas, répondait avec ferveur, ses lèvres capturant les gémissements de Juliette, prolongeant le plaisir jusqu'à l'explosion mutuelle. Un cri qui défia le tonnerre. Pourtant, le havre fut bref. Claire, traqueuse impitoyable, avait engagé un privé qui les localisa. Une lettre arriva, rendez-vous à Barcelone, où je ruine vos vies. Seule. Juliette. Juliette insista pour y aller seule. C'est mon combat. Louise. Reste ici. Prépare notre fuite vers Paris. On se retrouve là-bas. À Montmartre. Comme au début. Louise. Déchirée. Céda après une nuit de supplications et de promesses chuchotées sous les couvertures. Sois prudente. Je t'aime. Juliette partit à l'aube. Un baiser volé comme viatique, emportant avec elle le manuscrit, un gage de vérité. Les jours d'attente furent une torture pour Louise, arpenter les sentiers de Majorque, cueillir des figues mûres dans les vergers. Mais chaque ombre semblait porter le fantôme de Juliette. Elle écrivit des lettres qu'elle ne posta pas, des mots d'amour mêlés à des reproches, et peignit frénétiquement un portrait de Juliette, nue contre un mur de pierre, les yeux clos en extase, un symbole de leur passion indomptable. Au 3e jour, un appel, la voix de Juliette. Brisée. C'est fini. Claire a accepté de tout annuler. En échange de mon silence. Je rentre demain. Le soulagement fut teinté d'appréhension. Quand Juliette arriva, amaigrie, les traits tirés, elle serra Louise dans ses bras sans un mot. Ce soir-là, autour d'un feu de cheminée dans la Masia, elle raconta la confrontation dans un café du Born. Claire élégante et impitoyable, offrant un chèque pour la galerie en échange d'une clause de confidentialité, pas de poursuite, pas de scandale, mais l'obligation de ne plus jamais contacter Louise. Elle sait que tu es mon point faible. Elle a dit, laisse-la partir, ou je la détruis. J'ai signé. Louise. Pour nous. Louise. Les larmes aux yeux. Sentit la trahison se dissoudre dans la compréhension. Claire n'était pas un monstre, mais une femme blessée, jalouse d'un amour qu'elle n'avait jamais su inspirer. Et maintenant, murmura-t-elle, caressant la joue de Juliette. Maintenant, on vit. Vraiment. Elles décidèrent de rentrer en France, non par la fuite, mais par la porte grande ouverte. Le vol pour Paris fut paisible. Leurs mains entrelacées durant tout le trajet, ignorant les regards curieux des passagers. À l'arrivée, Orly bruissait de la vie ordinaire, un contraste bienvenu avec leur odyssée. Elles s'installèrent dans un petit appartement du Marais,
Quartier des artistes et des amours libres. Avec des fenêtres donnant sur des cours fleuris et l'odeur de croissants frais montant des boulangeries. La vie reprit. Mais transformée. Juliette rouvrit une galerie minuscule. Exposant des œuvres sur l'identité queer. Des toiles où des femmes s'embrassaient sous des cieux espagnols. Louise, reprenant son métier d'avocate, se spécialisa dans les droits des couples homosexuels, canalisant sa rage en justice. Leur amour, forgé dans le feu des épreuves, devint une évidence quotidienne, des dîners aux chandelles où elle se racontait des riens, des balades le long de la Seine où Juliette croquait Louise dans son carnet, des nuits où leur corps se redécouvrait avec une tendresse infinie. Un soir d'automne, sous les feuilles rousses du jardin des Tuileries, Juliette mit un genou à terre non avec une bague, mais avec une toile, deux silhouettes enlacées sur une plage de la Costa Brava. Sous la pluie. Exactement comme dans le prompt de leur histoire. Épouse-moi. Louise. Pas pour les lois. Mais pour nous. Louise. Riant à travers les larmes. L'embrassa. Oui. 1000 fois oui. Mais le destin, fidèle à sa nature imprévisible, réservait une dernière épreuve. Des mois plus tard, une lettre de Claire arriva, non une menace, mais une confession. J'ai compris, écrivait-elle. Ton amour pour elle m'a guéri de ma haine. Voici le titre de propriété de la galerie de Barcelone. Allez-y. Recommencez. Juliette pleura en la lisant. Et ensemble, elles décidèrent de retourner en Espagne non pour fuir, mais pour Reclin. À Barcelone, dans leur ancien immeuble de Gracia, elles rouvrirent la galerie. Plus grande, plus audacieuse, un espace dédié aux voix lesbiennes marginalisées. Louise y enseignait des ateliers sur le droit et l'art. Juliette exposait des pièces qui hurlaient la résilience. Leur appartement devint un sanctuaire, balcon fleuri, nuit de vin et de musique gitane, et un lit où l'amour se renouait chaque jour. Un soir de pluie. Sur la plage de la Barceloneta, elles revécurent leur fuite, main dans la main, face aux vagues, riant des souvenirs. Tu m'as demandé une faveur qui a changé ma vie, dit Louise, sa tête sur l'épaule de Juliette. Et je t'en demanderai une en retour, reste. Toujours. Juliette l'embrassa. Sous le ciel violet. Toujours. Ainsi. Dans la danse éternelle de l'amour et du pardon, elles trouvèrent non la perfection, mais l'humanité, imparfaite, passionnée, profondément vraie. Et dans les ruelles de Barcelone, leur histoire devint légende, chuchotée par les vents du Levant, un hymne à l'amour qui triomphe des ombres.